Busele uzakhele inqwaba zethu. Uzungakhali mntaka mama, angeke hlale unje, angeke hlale kunje noma isenyuke indlela. Uzungakhali mntaka mama. Nomzamo umntakatata. Njengoba sele usazi uba utata unabele uqaqaqa, ndiyacinga uba kuzofuneka sifowunele laa mmeli wakhe sive ukubana ingaba iinto zelifa zihamba ngoluphi na uhlobo. Yazi unyanisile bhuti wam. Phela ubaba ube namabhizinisi amaninzi, imali. Eyi, kazi ubaba wenze njani? Kuba ube nabafazi abathathu. Mntase, loo nto ke ndiyathemba nonke lapha ekhaya niyayazi ukubana ndim indlalifa yakwaSikhosana. So zonke izinto zikatata kufanele ziwele kum. Kungenjalo khona bazobona amabele enyonga. Iindaba zamafa. Khathi ndifowunele indoda ingumandla. Molo bhuti omdala. Hey, hello. Khuluma noMandla ngakusiza ndoda. Ya, hey, uthetha noThabani Sikhosana. Indodana kaMelusi Sikhosana. Hey, ngiyajabula ukwazi ndoda yamadoda. Ngingakusiza ngani nje namhlanje? Bhuti omdala, ndikufonela ngendaba yelifa apha njengoba usazi ukubana utata ebenebhizinesi eneteksi kunye nemfuyo plus nabafazi abathathu. Bendifuna ukwazi uba unondinceda nangalo ndaba edibaniselene nelifa. Ikhona indoda endiyicabangayo la ndoda enkulu. Ndibheka omnye umfana engicabanga ukuthi angasiza ngolu daba lwefa. Kodwa ke uwunike nje isikhashanyana esincane. Ngibila kuwe ngakudala. Hayi ke kulungile ke mkhulu wam, sendiyova ngawe. Bhuti, wabukeka sele ubuya uhappy. Ingaba lo muntu uzawukwazi ukumnceda ngane kama? Yes, sisi wam, nto nje uthi ucela simphe ixeshana akwazi uba axhumane negqwetha likatata. Mna ke ndizobe sendikuxelela yonke into abuye asinabele. Okwangoku mandibe ndiqalaza usive ngaphaya evenkileni ndive uba akanalo necuba. Heyi, ndifile kunqanqatheka madoda. Sele ndiyova ngawe ke ngane kama ukuthi uhambe njani. Kulungile ke mntasekhaya. Nkulunkulu uyasingame kuthi uhlala iningame, yena uyazi, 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 awu yena uyazi. Something that changed my life forever. Believe me, nigga, I got this energy, power, and passion. I always take responsibility for my actions. I know my purpose. I be down pushing out, they think I'm savage. These little niggas don't know something. Joji, intona yam ngendaba yelifa latatakho. Ndayamana naye enye iplani. Into efuna ndiyenze ngoku funeka ndilinde laa gqwetha kadayimebo ndibe sendisiva kuba into ithini ngoba nguye umntu onesixazululo sendaba. Ndiyakuva ke kuthiwa izinto, yabona utyam, ndiyakuva nyhani. Ngoba khumbula utatakho lona wayesisifebe kwakudala, kwakudala enabafazi abathathu. Uzothini xa ngabe engakuniki ilifa? Hayi, loo nto mfethu sendoyibona ngelo xesha, kodwa ke ndiyakuthembisa xa ngaba kungenzeka ndibe andikho kwelaa lifa likatayima ndiza kubokhela inkawu ngenja. Ayikho enye indlela novumela omnye umntu adle ilifa likatayima. Oh, bakhuluma ke ntwana yam. Oh, bakhuluma, khuluma, khuluma ntwana yam. Hayi, yabona wena ngoku uyohlezi uligazi kum, uligazi kum, uyohlezi ndikuphethe kakuhle bafo. Hayi. Ndiyabulela mfowethu, kaloku akekho omnye umntu endimthembayo ngaphandle kwakho. Ndikuthemba ukodlula usisi wam uNomzamo. Mna nawe siligazi elinye. Oh, gazi elinye kababakho. Bonga bafo, eyi bafo, ndiyabonga. Qha ndomile bafo, ndizathi ke ndibambe isibhozo apha my friend. Okay, mhlobo wam. Heyi, ungasho iphinde le nto ethi ungabi namandla, kodwa ke ngoku izinto ziyatshintsha, imithandazo yethu iyaqalisa ukuphenduleka kancinane kancinane. Okwalo sasingamahlobo thina sobabini, awubuye nje. Oh, gazi lam. Nomdini mntasekhaya. Bhutiza, cela ukhawuleze apha ekhaya kunomuntu okufunayo la ekhaya. Ngoku? Okay, ndiyeza. Ula-ke mfethu usubuyile. Hey mfethu, hayi drink sowayisela wedwa. Uyazi ngoku sekufanele ndiphuthume pha endlini. Ya, fanele ndiphuthume pha endlini. Hayi, angeke iyazi. Mamela ke mfowethu, yabona mfowethu, ungalibali xa ngabe sewunemali. Ndiyabazi abantu xa sebenemali bayatshintsha ba. Ah, ngeke ndikulibale nje. Oh, ndilibale. Kaloku mna nawe sisuka kude. Oh, Hayi, wadlala oh. ngoku. Zethu izikhulu. Cabanga ukuthi nguyena ubuthabani lo nguyena ngena ngena bafo. Shini madoda amakhulu. Jabani mfowethu kunjani? Ah, kuhle kodwa, kuhle madoda. Ah kuhle kuhle kuhle. Ah, ingaba khona umphangana ndandibona apha ekhaya nditsho ngoba lo nina bhuti Mandla ndandigqibela ngelaa xesha kwakusaphila utayima. Hayi wena Jabani mfowethu leli ligqwetha lababakho yabona. Ah, Ngalesa sikhathi babakho besakhona engekashoni. oh yeah. So leli engihamba nalo la ligqwetha lababakho. Alright, asike simve kuMr Mzimela ndike ndeva ngaye. Ngiyaphileka kodwa mnumzane. Ah, kuhle ndoda madoda kuhle kodwa. Kuhle. Danke mfowethu. Uthetha noMr Mzimela. Ndicabanga ukuthi susovile ubafo lo. Yeah. Ndiyumuntu bephethe lonke uhlelo lalatata la ekhaya. Kodwa ke masachitha amaseko masibheke ebhukwini makubhalwe kanjani. Ah, uchana ucwethe mfana kuthi uchana ucwethe mavesi gawule siwarhuqa. Mnumzane. Ngicabanga ukuthi ngizokwenza ngendlela ebhaliweyo ezincwadini. Ah. Ah, sesizwe ke mfana. Lana ngicabanga ukuthi ilungu womndeni uphelele wonke la. No, asiphelelanga. Lana siphethe uNdabeni family kube uThabani family. Ah. If lo bantu bonke bakhona singakwazi ukusebenza. Kodwa ke if akunjalo ngizocela indlela. Hayi bo kanjani ndoda ngoku? Ndim indlela efala ekhaya kaloku kufanele yonke into ithethwe ndikhona. Xa kukhona mna kufanele uba kukhona wonke umntu. Mnumzana, kodwa ke ngokwarhulumente nomthetho wesisekelo sisebenza ngento ebhaliweyo ukufezekisa inhloso zomuntu ongasekho. Hayi. Ngicela indlela mnumzana. Kanjani manje? Ah, okay, okay. Sinofela kahle. Alright. Jabani mfowethu nami angisale sendimlandele uyophinde ihlangane. Okay, Mandla bhuti wami. Shapo. Njengenangxaki baba. Thank you. Ngane kama manje sizokwenza njani? Ukuthi umzwile ummeli ukuthi utheni? Asinalo elinye iplan, kuzophoqa ukuthi sibafonele laba bantu. No, Nomzamo. Yazi intoni ngicela undehle kancinane le nto ezoyilungisa ngokunokwami. Ndim indlalifa lapha kwaSikhosana, akho nto izawujika, wonke umuntu uyayazi loo nto. Ngane kama, ngiyakucela musukudiza inkani, ngiyakucela musukuba nenkani. Hey, fuck off Nomzamo. Fuck off. You think nonsense now. Leave me alone. Ngiyakukhuza nje. Sewuphumula. Yes. Kodwa, uyenza kanjani le nto sazi uba ndim indlalifa lapha kwaSikhosana? Sebafaka bonke abantu ngokwelifa. Hey, bandazi ukuthi ndingubani kabele mna? NdinguSikhosana. Into efanele ndiyenze ngoku, ndifowunele ooSizwe abo. USizwe nguye ozobe sexelela abantu uba kusasa ngomso ndiyabacela apha ngoba nabela ngayo yonke le nto. Yho, madoda. Hey, Nomzamo. Zama mntasekhaya. Oh, sisi wami ngicela ukuxolisa manje ngale nto enzayo. Sengashiywa ngumzimba. Ngiyacela nje ungixolele mntanasekhaya. Akunankinga ngane kama, ngiyohlezi ngikweseka noma kunini lapho ungidinga khona. Into ekufanele ndiyenze ngokufanele ndifowunele uSizwe, ndicele i-meeting phaa ngomso kusasa bafika phaa endlini sikwazi uba siyixazulule le ndaba. Ifowunele le ndoda enguSizwe. Hello, sawubona Thabani, ngakusiza? Hey, Sizwe mfowethu, right? Ngiyaphila, wena unjani? Ndiyaphila. Hey ndoda, ndikufowunela malungana nendaba yokwabiwa kwelifa likatime. Iloya izobe ikhona ngomso kusasa, so ndiyacela uba ufike apha ekhaya kunye nabanye. Hayi ke, kulungile ke Thabani mfowethu, ngizokwenza kanjani? Okay ke bhuti. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele. Njengoba ngidala, iphupho lami ngizolifeza. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele. Njengoba ngidala, iphupho lami ngizolifeza mina. Amina. Hey bafethu, uthi uThabani uyasicela apha kubo sifike khona udaba fanele silidingide njengomndeni. Kulungile Sizwe. Sizovuka siyeni khona kusasa siyozwa ukuthi uthini uThabani. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele. Njengoba ngidala, iphupho lami ngizolifeza. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele. Njengoba Hey madoda, kunini silindile, liphe ligqwetha kanti? Ngena. Unisho. Ke bantu abasekhaya mani, mandinibulise nonke, ndibulele uba nithe nafika apha nangona nje ndinibize ngokuphazima kweso. Njengoba nisazi ke ukubana utayima lo ebengenayo inkosikazi enye, kangangokuba futhi nembewu le ebeyichithile. Lona ke ulapha ligqwetha lakhe utayima, oyena mntu uphethe iindaba zamafa, uMr Mzimela. Ndiyathemba nonke niyamazi, so ndizawucela sinike kuye ithuba asinabele kabanzi. Ndibonge mnumzana. Ndithathele ithuba ndibingelele ifemeli yakwaSikhosane. Igama lam njengoba sendichaziwe ke kubhuti lo, uMr Mzimela, ebemele ubaba wala ekhaya. Umsebenzi ke endizowenza la ekhaya mncane. Endizokusho mina nokusho okubhalwe encwadini. Yeah. And lana ngiyathemba ukuthi ifemeli yonke iphelele. Kunjani? Lana ngiphethe ibhuku, eli bhuku ngiphetheyo linoxwebhu labantu kunye nemfanelo zabo ekumele bathole njengesifiso sababa lapha ekhaya ongesekhoyo emhlabeni. Lapha ngiphethe uThabani, Ndim lowo, mhlonishwa. Ngibe noThabo, Yimi lowo, mhlonishwa. ngibe noSizakele Ndim lo. kanye noSizwe. Ngiyaqala nisebenze, ngibonge ukuba nifike ngokuphelela kwenu. Ubaba wenu ke ubhale kanje. Amatekisi baba wala ekhaya washiya uThabani Sikhosane. Amaflethi washiya kunomthandazo Ndabeni noNomza Sikhosane. Imoto yakhe ke kanye nethaveni uyishiya kwintandokazi yakhe, inkosana yakhe ebeyithanda ngenye indlela endingathi nguSizwe. Hayi bo. Xilonxulelana kancane mnumzane, ndifunda obhalwe ngokwesifiso somufi. Awuqhube mnumzane. Kuthiwa ke lapha ke obene efise ikamera usine ikamera kunye nemfuyo unikezela abani uSizwe njengomphathi wekhaya. Nasi simanga. Umzi walapha uSikhosane uNdabeni uphethwe ngubani? Umnumzana Ndabeni. Mhlola ke no. Angicele. Hayi ke ngoku, hayi hayi mnumzane. Hayi, usungafani uhambe ke ndoda. Yes sir. So time uyenza kanjani lento kumngo? Avani nika itaxi zodwa. Lonke lifa lwebifana balelami, bona bacashulelwe ndim. Yabona nje abanandishilo uba kuzochitheka igazi, hayi bazondazi kakuhle. Ay, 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 ay. Wengane yami ubobonga lokho. Ah, kodwa ubaba uyenza kanjani into enje? Uthatha amatekisi wonke wanika uThabani. Thabani wazini manje amatekisi? Amatekisi afanele onke azala kubo. Bheke hayi, time uqalile lento, fanele namhlanje kutheke igazi wonke amatekisi nam. Hey, ndoda yamadoda. Hey, ndoda yamadoda, unjani? Ngiyaphileka. Ngingasho ukuthi ngiyaphila ngaphandle kwabiwa. Uthi uhlala iningame yena uyazi, yena uyazi. Utata athathe wonke amatekisi wami ukuthi abantu mina unike ithaveni nemoto kuphela. Yena uyazi, awu yena uyazi. Kodwa konke lokho sifuna ngale konjani namhlanje. Yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, yena uyazi, awu yena uyazi. Hayi, ngifuna sihambe sothatha konke Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele njengoba ngidala iphupho lami ngizolifeza. Amina, amina. Ngithi mina ngicabanga ukuthi if angathatha ngisazodlwela angeke ndivume ukuthi into zakhe zihambe kalula kanjalo. Nkulunkulu uyazi ngami kuthi uhlele ngami yena uyazi. Masifika pha Yena uyazi, izinto zakhe zizakhishana. Nkulunkulu uyazi ngami kuthi uhlele ngami Uyezwa yena uyazi, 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 awu yena uyazi. Abakithi kodwa mina besema endleleni ngithi nje igazi alichitheke ngafuna ukuchitheka phela nathi kumele sebenzile into zethu zizabe. Kulungile ngikwakithi. Uyena wasensuku zami, uyena wasiko nkokwami, awumdale impilo yami iphethwe nguwe, impilo yami yaswa. Sanibona bahlekazi. Ngiyanceda ngani namhlanje? Eyi, mnumzane, sinengxaki apha. Sinengxaki apha futhi ke sibona ukuba nguwe umuntu ongasinceda kule ngxaki esikuyo. Thethani madoda, lihamba ixesha. Inkinga muntu womthetho, ubaba seshiyile manje izinto akazibhalile ngami. Nguwena umuntu mina ngifuna kube ngokwami konke lokho, nguwena umuntu ongasiza. Ngaba niyazi madoda besisebenza kanjani ekhaya? Ah, sokwaziswa nguwe umuntu womthetho. Uthi ngumthetho la ekhaya madoda. Kuzo zonke into ofuna kube zezakho, u-50% ngowakho. Okanye ke xa ungafuni siyayeka. Ah, akho nkinga shuthi usungasiza. Hayi ke, uyathetha ndoda madoda. Ke sibulele kakhulu, sibulele kakhulu umthetho. Shukuthi madoda lo msebenzi uzoqala nini ke ngoku? Ah, konke sesiyokuzwa ngawe sikubhekela kuwe. Hayi ke madoda ke, ayikho enye. Sibulele ndoda yomthetho. Hayi kulungile madoda. Iphupho lami ukuthi ngifunde ngiphumelele.